Mál Sigríðar þ Árnasonar, fyrrverandi bankastjóra Landsbankans og Elínar Sigfúsdóttur framkvæmdastjóra verður aftur tekið til meðferðar í Hæstarétti. Dómurinn hafnaði í dag frávísunarkröfu ákæruvaldsins í málinu. 100 flugumferðarstjórum hjá dótturfyrirtæki Isavia verður sagt upp og þeir ráðnir í 75% vinnu. Tekjur fyrirtækisins hafa hrunið í farsóttinni. Húsnæði veirufræðideildar Landspítalans er mjög illa farið. Tvær efstu hæðir hússins standa auðar vegna leka. Yfirlæknir deildarinnar kallar eftir hentugra húsnæði. Fjárhagsaðstoð upp á 750 milljarða evra sem framkvæmdastjórn ESB kynnti í dag hefur fengið blendin viðbrögð. Fjögur aðildarríki vilja að aðstoðin verði í formi láns en ekki í styrkja. Dómsmálaráðuneyti hefur staðfest að Guðmundur Franklín Jónsson og Guðni T.H. Jóhannesson verði í frambjóðendur í forsetakjöri þann 27. júní. Guðmundur Franklín segist bjóða sig fram til að stöðva orkupakka framtíðarinnar. Gott kvöld. Mál ákæruvaldsins gegn Sigurjóni Árnasyni fyrirrandi bankastjóra Landsbankans og Elínu Sigfúsdóttur fyrirrandi framkvæmdastjóra fyrirtækjasviðs bankans verður tekið upp að nýju í Hæstarétti. Þetta er niðurstaða dómsins sem hafnaði í dag kröfu ákæruvaldsins að endurupptöku málsins yrði vísað frá. Sigurjón og Elín voru sakfelld í Hæstarétti árið 2015 fyrir markaðsmisnotkun í svokallaða Ímón-máli. Sigurjón var jafnframt dæmdur í 1.5 árs fangelsi fyrir markaðsmisnotkun í febrúar 2016. Sigurjón og Elín kröfðust endurupptöku meðal annars á þeim grundvelli að Viðar Már Matthíasson, sem dæmdi í máli þeirra í Hæstarétti, hefði ekki verið hlutlaus þar sem hann hefði tapað verulegum fjármunum á falli bankans. Á þetta féllst endurupptökunefnd í fyrra og í febrúar á þessu ári dæmdi Mannréttindadómstóll Evrópu íslenska ríki til að greiða Elínu tæpar 2 milljónir króna í bætur. Niðurstaðan í dag þýðir að mál þeirra Sigurjóns og Elínar verður aftur tekið fyrir í Hæstarétti. 100 flugumferðarstjórum hjá Isavia ANS verður sagt upp og þeir ráðnir í 75% starf. Formaður Félags íslenskra flugumferðarstjóra telur að kjarasamningar hafi verið virtir að vettugi. Flugumferðarstjórarnir vinna í flugstjórnarmiðstöðinni á Reykjavíkurflugvelli og sinna þeir alþjóðaflugi á Norður-Atlantshafi og aðflugstjórn fyrir Reykjavíkurflugvelli og Keflavíkurflugvelli. Þeim voru kynntar uppsagnirnar á fundi eftir hádegi. En jafnframt leið þá erum við að bjóðum öllum starfsmönnum nýjan ráðningarsamning sem felur í sér að lágmarki 75% starfshlutfall. Launin lækkaði í samræmi við þetta. Isavia ANS EHF er dótturfélag Isavia. Það hefur áður gripið til sparnaðaraðgerð á tækni og rekstrarsviðum. Umferðin hefur minkað frá því sem að var eðlilegt niður við 2019 umferðina. Þá er umferðin núna bara á bilinu 10-20% af því sem hún var á svipum tíma 2019. Tekjurnar eru beintengdar við umferðina og hafa því minkað samsvarandi. Flugumferðarstjórarnir verða á 3 mánaða uppsagnarfrestir frá 1. júní og í skertu starfshlutfalli frá 1. september. Við erum búin að gera okkar áætlanir með að við það að við vonumst þess að umferð verður komin upp í 60% af því sem hún er í október. Við byggjum þetta á svona áætlanir sem við séð frá alþjóðasamtökum flugfélaga. Aftur á móti þá tel ég að okkar rekstur hér með að við hvernig hann er uppbyggður ætti að vera komin í sæmilegan balans svona fyrir hluta næsta árs. En þetta er bara fyrst og fremst vonbrigði að þessi leið skuli hafa verið farin. Félagi hefur marglisti yfir að við höfum fullan skilning á ástandinu, að það staðan sé ekki góð. En að þessi leið skuli hafa verið farin og að okkar mati ekki virt kjarasamningsbundin ákvæði. Sem eru? Starfsvallislisti til dæmis, sem að gengur þvert á og það er einn listi fyrir alla félagsmenn félagsins, óháð vinnustað. Og honum fylgja sig ýmis ákvæði sem eru að okkar mati virt að vettu í við þetta. Húsnæði veirufræðideildar Landspítalans liggur undir skemmdum. Tvær efstu hæðir hússins standa auðar vegna leka. Yfirlæknir deildarinnar kallar eftir nýju og betra húsnæði auktækja til að bæta afköst deildarinnar. Í skýrslu verkefnastjórnar sýnatöku fyrir kórónuveirunni á landamærunum segir að nauðsynlegt sé að fara í úrbætur á sýkla á veirufræðideildinni. Núverandi afkastageta deildarinnar, tækjakostur, aðstaða og mönnun sé veikleiki í sóttvörnum og almannavörnum landsins.
Auk 200 innlendra sjúklinga sína, ekki aðeins vegna COVID, er talið að deildin geti daglega greint sýni úr 500 farþegum sem koma til landsins. Í takmarkaðan tíma, því að það veldur náttúrulega mjög miklu álagi á starfsfólk, þannig að 500 sýni á dag í langan tíma er því mikið vandamál. Í skýrslunni segir að laga þurfi húsnæðið að nútíma kröfum. Sýkla- og veirufræðideildin er núna á þremur hæðum í þessu húsi í Ármúla í Reykjavík. En sameina þyrfti starfsemina á eina hæð og bæta þannig samnýtingu bæði tækja og húsnæðis. Húsnæðið er mjög slæm ásigkomulagi þar sem er fyrir ofan okkur. Húsnæðið er í eigu Landspítala og tvær efstu hæðirnar hafa verið lokaðar í nokkur ár. Nú eru þar geymt skjöl frá spítalanum. Það hefði eiginlega verið búið að breyta húsnæðinu en vegna þess að við erum í húsnæði sem maður er eiginlega búið ákveða að gera ekki meira við eða leggja meiri pening í, að þá hefur það ekki orðið að því. Þak hússins er illa farið og mikill leki á efstu hæðum hússins. Það hefur verið talað það að við þurfum að flytja nýtt húsnæði en til þess þarf við leyfi og peninga. Þannig að það er ekki komin eftir í sínu bestu, þetta ákvörðunum það ennþá. Síðan kórnuveirufaldurinn hófst hefur mikið verið talað að auka afkastagetu deildarinnar sem verði að bæta ef á að taka sýni úr farþegum sem hingað koma eftir 15. júní. Við höfum tækjabúnaðin til þess en það er vandamálið er að við okkur vantar sjálfvirknina til þess að undirbúa sýnin í tækin. Það er mjög mikil handavinna og álag á starfsfólki að gera það eins og við gerum núna eða sýnafjöldin er mikill. Þá er líka meira hættu á mistökum. En er hlaupið að því að fá þessi tæki núna? Nei, því miður. Það er langur biðtími eftir þeim. Vonast er til þess að deildin geti fengið þessi tæki miðjan júlí sem geri henni kleift að auka getuna þannig að hægt verða rannsaka 1200-1300 sýni á sólarhring. Allur nauðsynlegur búnaður gæti á endanum kostað hátt í 100 milljónir. Er forsvaranlegt að eyða svona miklu púðri í að greina fríska ferðamenn sem telja sig vera ferðahæfis? Ekki að maður horfir að það eitt og sér, en maður verður náttúrulega að skoða heildarmyndina og koma tekjur á móti og til þess að við fáum tæki þá ríkið að hafa fjör til þess að láta okkur hafa. Einar, Kastljós kvöldsins, tengist málunum. Já, Kári Stefánsson, forstjóri Díkót, kemur í Kastljós í kvöld og hann, ég var nú að tala við hann hérna í sminkinu áðan og þetta tengist þessum skimunum og ferðamönnum og hann var að horfa á Kastljós í gær og hann sagði að það hefði komið honum mjög óvart að heilbrigðisráðherra skyldi láta sér detta það í hug að Díkót myndi taka þátt í að skima fyrir COVID hjá ferðamönnum. Já. Þannig að þá spyr maður hver á þá að skima. Við heyrum það nánar í beinni útsendingu Kastljós og eftir. Takk fyrir það Einar. Við ætlum að fara til útlanda. Lögregluofbeldi varð kveikjan að hörðum mótmælum í Minneapolis í Bandaríkjunum í gær. Lögregla beitti táragasi gegn mótmælendum sem réðust að lögreglustöði í borginni. Lögregluofbeldi gegn Bandaríkjamönnum sem eru dökkir á hörund hefur enn einu sinni komist í hámæli eftir að 46 ára karlmaður George Floyd lést eftir harkalega handtöku á mánudaginn. Óskað var eftir aðstoð lögreglu vegna óláta í Minneapolis borg í Minnesota og fjórir lögreglumenn fóru á vettvang. Þeir handtóku Floyd sem var undir áhrifum og streittist á móti. Einn lögreglumannanna hélt hnénu á hálsinum á Floyd í 6 mínútur og löngu eftir að hann missti meðvitund. Floyd var fluttur á sjúkrahús skömmu síðar þar sem hann var úrskurðaður látinn. Lögreglumannunum fjórum var vikið úr starfi í gær en hávær krafa er að þeir verði handteknir. We urge you all to stand up and fight with us. This is not a black people issue, this is a human issue. And if you are a human being, you should be outraged about what happened yesterday. You should be ready to stand and fight with us and demand that it never happen again. Mörg hundru manns komu saman í gærkvöld nærri staðnum þar sem Floyd lést. Hópurinn hélt síðan að lögreglustöðu svæðisins þar sem mótmælendur brutu rúður á stöðinni og í lögreglubílum. En lögregla beitti táragasi til að dreifa fjöldanum. Borgarstjórinn í Minneapolis segist styðja ákvörðun lögreglustjórans að víkja lögreglumönnunum úr starfi en alríkis lögreglan hefur málið til rannsóknar. Being black in America should not be a death sentence. What happened on Chicago in 38th, this last night is simply awful. It was traumatic and it serves as a clear reminder of just how far we have to go. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins hefur lagt til að sambandi veiti 750 milljörðum evra í efnahagsaðstoð til aðildarríkja
vegna koronaveiru faraldursins. Ursula von der Leyen, forseti framkvæmdastjórnarinnar, kynnti þetta í Brussel í dag. Þriðjungur upphæðarinnar verður í formi lána en hitt verða styrkir. Fjármunum verður skipt á milli ríkja eftir því hvar neyðin stærst. Von der Leyen segir að nú sé tíminn fyrir Evrópu til að standa saman. None of our member states would be at this level of prosperity and social security if it were not for our single market and if it were not for our European Union. So we all share by contributing to the European programs, but we get out of it way more. Ólöf, þarna er von der Leyen að biðla beint til aðildarríkjana að þau standi saman og samþykki þessi gríðarmiklu útgjöld. Já, einmitt, þau þurfa öll að samþykja herleitin og von der Leyen var svona að reyna að minna á það þarna að það er einnig ábótasamt að vera í Evrópusambandinu en það hefur gengið brösulega ná samkomulagi. Fyrir í þessu mánuði þá heldu Emmanuel Macron, forseti Frakklands og Angela Merkel, þýskalandskansari, sameiginlegan blaðamannafund, þar sem að þau lögðu einmitt til að það yrði stofnaður 500 milljarða evra sjóður sem að færi sérst í styrkið, svona í formi efnahagsaðstoðar, til ríkja Evrópusambandsins og þá kannski helst til þeirra ríkja sem hafa orðið hvað vest úti eins og Spánn og Ítalía. En því var ekki vel tekið aðstoðar? Nei, það hefur myndast svona í svona blokk innan Evrópusambandsins. Það eru fjögur ríki sem að ganga núna undir nafninu hinn fjögur sparsömu. Það eru Austurríki, Holland, Svíþjóð og Danmörk. Þau vilja ekki að þetta veri í formi styrkja, heldur bara láns og þannig að það er svona fyrirkomulagi sem við deiltum. Hver hafa viðbrögðin verið við því sem að von der Leyen kynnti í dag? Þau svona hafa verið svolítið blendin. Það er kannski helst Ítalía og Spánn sem auðvitað fá stóran hluta af þessu fjármagni sem hafa verið jákvæð og svo kannski Frakkland og Þýskaland. En þessi fjögur sparsömu, þau eru áfram sparsum. Þau eru áfram sparsum, akkurat, og svona ákveðin samhljómur og fulltrúar þeirra hafa allir líst yfir svona, já, andstöðu við þetta í dag. Men sen måste jag säga att vi tycker inte det är rimligt att EU ska skuldsätta sig för att ge bort så här stora belopp i bidrag. Över 5000 miljarder kronor handlar det om som man vill ge bort. Det borde, tycker vi, vara lån istället. Lån till låg ränta, gärna det, gärna under lång tid. Men det är inte fel att begära att de här lånen också ska betalas tillbaka. Vi är skeptiska överför en fond där ska bara ge inkomstöverförsler. Men vi är för en fond där kan ställa billiga, goda lån till rådighet för de länder där hårdast ramt för att hjälpa ut ur krisen. Och det är det som vi ska in och förhandla om. Wir sind gut abgestimmt mit Dänemark, Schweden und den Niederlanden. Wir sind vier Länder, die als Nettozahler hier auch die Hauptlast zu tragen haben. Und daher sehen wir einen notwendigen Verhandlungsprozess vor uns, hoffen aber, dass es am Ende des Tages einen Kompromiss und somit auch eine Lösung geben kann. Dómsmálaráðuneyti hefur staðfest að tveir verði kjöri til forseta Íslands, þeir Guðmundur Franklín Jónsson og Guðni T.H. Jóhannesson. Fréttastofa fjallar ítarlega kosningarnar sem verða þann 27. júní og kynnir báða frambjóðendur. Guðmundur Franklín hefur þegar hleypt af stokkunum kosningabaráttu sinni og í dag kynnti hann sig fyrir kjósendum á Suðurlandi. Guðmundur Franklín heilsaði upp á starfsmenn Landstólpa í Skeiða og Gnúpverjahreppi í dag, þar sem hann kynnti sig og sínar áherslur. Guðmundur hefur áður látið til sín taka í stjórnmálum því hann stofnaði framboðið Hægri grænir fyrir alþingiskosningarnar 2013 og var á meðal þeirra sem börðust gegn þriðja orkupakka Evrópusambandsins í fyrra. Það mál er enda rótin að forseta framboði hans. Er það eina ástæðan? Já, hann má segja það. Það er eina ástæðan. Ég hef enga þörf fyrir einhverja bitlinga eða hérna að hitta skilur eitthvað frægt fólk. Ég er í þessu fyrir þjóðina, eingöngu fyrir þjóðina og til þess að stoppa orkupakka framtíðarinnar. Það er það eina sem ég er að hugsa um í þessu framboði. Það mun Guðmundur ætla að gera, bæði með því að nýta málskotsrétt forsetans og taka virkan þátt í stjórnarmyndunarviðræðum. Já, ég myndi vera virkur forseti og ég er eini þjóðkjörni fulltrúinn. Það hafa allir eitt atkvæði þegar þú kýstir forseta. Og ég er þarna, ef ég verð kosinn forseti, þá er ég fyrir þjóðina. Eingöngu fyrir þjóðina. Ég er bara talsmaður hennar. Guðmundur telur sig eiga ágæta möguleika á að sigra kosningarnar og vísar hann í skoðanakannanir sem birst hafa á veðmiðlum undanfarna daga og sína lítinn mun á honum og Guðna. Næstu daga og vikur muni hann kynna sig fyrir þjóðinni. Ég ætla heimsækja einasta stað og tala við fólk og almenning
og ég er náttúrulega maður fólksins og verð það alltaf hvort sem ég tapið að vinn. Spurður að því hvaða eiginleika hann hafi sem prýði góðan forseta, svarar Guðmundur. Einn minn aðaleginleiki er að vera hreinn og beinn og segja sannleikan og tala frá hjartanu. Og það er minn besti eiginleiki. Nú, ég hef fullt á öðrum eiginleikum en það er kannski annar að frekar að dæmi það. En ég get gert 1000 hluti í einu. Ég held að það sé líka ágætis eiginleiki. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, hótaði í dag að setja strangar reglur samfélagsmiðla eða ég vil láta loka þeim. Þessu kom forsetin á framfæri á samfélagsmiðlinum Twitter sem hann er afar ósáttur við þessa stundina. Í gær var færsla frá Trump sérstaklega merkt þannig að fólki bauðist að sækja sér staðreyndir myndtakanar. Þar hafði forsetin skrifað að það væri bein ávísun og kosningasvindl að ætla að leyfa fólki að senda kjörseðla í pósti. Ef smelt er á hlekkinn sem Twitter bætti neðst í færsluna, leiðir hann fólk inn á síður þar sem kemur fram að fullyrðingar forsetans eigi ekki við rök að styðjast. Starfsmenn Rarik hreinsa nú upp brotna rafmagnsstaura og slitnar línur sem enn liggja á jörðu eftir óveðri mikla í desember. 84 kílómetrar af jarðstrengjum verða lagðir á Norðurlandi í sumar í flýtiverkefnum vegna afleiðinga á óveðursins. 150 rafmagnsstaurar í dreifikerfi Rarik brotnuðu í óveðrinu. Á þriðja tug sláa brotnuðu og svipaður fjöldi lína slitnaði. Vírar og spýtna brak sést því á víð og dreif eftir að snjóa tók að leysa. Mikil hreinsun býður starfsfólks sem áætlað er að taka 2-3 vikur. Auðvitað hefðu við vilja hreinsa þetta í vetur. En veturinn var dálítið harður hérna og mikið snjóavetur. Þannig að menn misstu þetta, við misstum þetta í rauninni bara undir snjóa klaka. Bóndi í Hörgárdal hefur kvartað undan seinagangi við hreinsunarstörf, bæði vegna almennrar slysahættu, en svo er nú kannski ekki hlaupið að því heldur að sinna vorverkum á túninu. Við höfum forðast eins og við getum að vinna mikið á þeim tíma þar sem að jarðvegur er mjög viðkvæmur eins og hann er þegar snjóa er að leysa. Og það er bara núna að verða loksins almennlegar aðstæður til þess að fara að hreinsa. Samhliða hreinsun verða 130 kílómetrar af jarðstrengjum lagðir á Norðurlandi í sumar. 84 kílómetrar eru verkefni Rarik sem var flýtt vegna afleiðinga óveðursins. Af þeim eru 21 kílómetri á Melrakkasléttu, 11 í Grenivíkurlínu, 18 kílómetrar í Hörgárdal, 11 í Svarfaðardal og 19 í Vesturhópi. Þegar er búið að leggja 4 kílómetra hjá Húsabakka í Skagafirði. Flýtiverkefnin kostar 230 milljónir. Þá verða 44 kílómetrar lagðir samkvæmt áður samþykktri áætlun, 15 á Vatnsnesi, 8 í Skagafirði og 21 á vestanverðu Tjörnesi. Hörgárdalurinn er að fara í gang núna. Við gerum ráð fyrir að Svarfaðardalurinn fara í gang eftir svona 2 vikur. Við erum að byrja núna í dag, að leggja út á Tjörnes. Síðan mun þetta koma svona smátt og smátt þessi verkefni. Og við færum okkur austur Útsýnispallur hefur verið stiftuð við Norðfjarðarvita og eru upp í hugmyndir að byggja þar aðstöðu fyrir heilsutengda ferðaþjónustu. Aðstaðan gæti líka nýst þeim sem að skoða leyndar náttúruperlur í elsta fólkvangi landsins. Neskaupstaður er austasti byggðakjarni landsins og heimamenn vilja fá fleiri ferðamenn til að hægja á sér þræða austfirði og kynnast fegurðinni við sjóinn. Norðfjarðarviti yst í þorpinu hefur lengi verið vinsæll útsýnistaður og hann ætlum við að skoða ásamt Páli fyrrverandi bæjarstjóra. Hann bjó í Neskaupstað og sá þörfina fyrir uppbyggingu við vitann. Við sáum að hérna voru líka túristar að koma, ferðamenn og Íslingar og bæjarbúar sem að þurftur einhver svona aðstöðu að halda hérna við fólkvangi því að það er mjög vinsælt að fara hér út í hann labbúti Páskavellir og við tókum til því að það var svona þörf fyrir einhvern áfangastað hér. Fólkvangurinn í Neskaupstað var friðlýstur árið 1972 og var sá fyrsti sinnar tegundar á Íslandi. Þar er fjölbreytt landslag, fuglalíf og gróðurfar. Brimið hefur sorfið skúta á milli hraunlaga, meðal annars Páskahelli. Þjóðsagan segir að á páskadags morgun megi sjá sólina dansa í hellinum. Þar hafi bóndi náð hami selsmeyjar, en nú er þar stundað sjósund og annað busl. Aðstaða við Norðfjarðarvitan gæti bætt aðgengi að þessu svæði. Við vorum svo heppin að samvinnufélag útgerðarmanna hér í Neskaupstað ákvað að styrkja það að setja upp hann útsýnispall. En hann er líka hugsaðu sem grunnur undir en voru hérna svona framtíðar hús eða aðstöðu sem við sjáum fyrir okkur að verði hérna í framtíðinni. Upphaflega gengu áformin út á veitingastað en nú er horft til heilsutengdrar starfsemi svo sem jóga, íhugunar og slíks.
það verið mjög gaman að hérna, byggja þetta upp til framtíðar og núna erum við að fara að leita fjárföstum í þetta verkefni og hérna, halda áfram uppbyggingunni og vonandi þá munu erlendi ferðamenn sem að koma heimsins í Ísland koma hingað og njóta þessa staðar og labba hér út í fólkgangin og út í páskahelgir. Veðrið, ákveðin suðvestanátt með rigningu eða súld einkum vestanlands í kvöld og nótt skrifar Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur. Hægari suðlæg átt á morgun og dregur úr úrkomi að það verður áfram þungbúð sunnan og vestanlands með dálítilli vætu öðru hverju og þokulofti við suðustrundina. Hiti 8 til 17 stig, hlýjast norðaustan til. Hrafn flytur okkur veðurspá sína að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Og þá ætlum við að fara og kynna okkur það sem var helst í fréttunum í kvöld. Mál Sigur Jóns Þórn Árnasonar, fyrirvændi bankastjóra Landsbankans og Elína Sigfúrsdóttur, framkvæmdastjóra verður tekið aftur til meðferðari Hæstarétti. Dómurinn hafnaði í dag frávísun og kröfu ákæruvaldsins í málunum. 100 flugumferðarstjórum hjá dótturfyrirtæki Isavia verður sagt upp og þeir ráðnir í 75% vinnu. Tekjur fyrirtækisins hafa hruninni í farsóttinni. Húsnæði verufræði deildar Landspítala sem mjög illa farið. Tvær efstu hæðir hússins standa auðar vegna leka. Yfirlækni deildarinnar kallar eftir hentur á húsnæði. Fjárhagsaðstoð upp á 750 milljarða evra sem framkvæmdastjórnin ESB kynnti í dag og við fengi blendin viðbrögð. Fjögur aðildarríki vilja að aðstoðin verði formi láns en ekki styrkja. Dómsmálaráðuneyti hefur staðfest að Guðmundur Franklín Jónsson og Guðni T.H. Jóhannesson verði frambjóðendur í forsetakjöri þann 27. júní. Guðmundur Franklín segist bjóða sig fram til að stöðva orkupakka framtíðarinnar. Næstu frétti verða í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn okkar er uppfærður alla sólarhringin og við minnum á RÚV appið þar sem hægt er að horfa á þennan fréttatíma sem nú er lokið. Verðið sæl.